Cas hnub no tshav kub luaj li. Tshav kub los wb mus tav su xwb. Koj kuv tshav noj li cuag. Txog tsaus ntuj mam mus thiaj tsis tshav kub li. Tsuag, cas ua teb tsis qig os? Tsis kom noj ntau raug cov niag os cas mus tau lawm. Mus txog mas. Koj niam, zoo li lawv khob khob nruas sub. Koj mloog me. Ne, koj mloog nrad. Yog xwb, mloog qaij. Koj tom nrad. Koj niam, niag poj ruam khob tais xwb. Hnub no tsis tau mus teb. Poj ruam, khob tais xwb los? Ne tuaj los? Kuv ua neeb kho kuv tus os na. Tuaj ces tuaj tos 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 ib pliag noj noj mov. Koj niag os hauv daim ntawv koj xwb. Tus os hauv no mas. Li ntawd ces pliag kom nyob noj nqaij. Tsis muaj lawm, pais tsev. Pais tsev los? Pais xwb no tsis muaj nqaij noj. No wb tsis, peb mus teb tab kaum. Nyob ib pliag tso mas. Twb tsis tau noj mov, neb txawm sim mus na. Kuv tseem ua neeb tsis tau nqis na. Noj nqaij, noj nqaij. Nqaij tshaj plaws. Xiam kam no tsis koj, koj tias kom ua tso tab, npaj mas ua saib. Tseem los haus dej koj tshaib plab tshaib plab. Tshaib plab haus dej rau mus twb tau nqaij noj. Haus dej kom tshaib plab. Tshaib plab tshaib plab tau nqaij noj ces kuj haus dej, haus dej kom tshaib plab. Tus tias kom txhob mus txhob mus. Tsis haus. Cem kuv tuag thiab. Tsis cem li mas pais teb. Tsis mus tsis cem li mas. Ntub koj mas wb mus teb wb mus dav liaj. Pais. Pais tsis. Pais, koj rab tau. Pais nram liaj tsis tau tau li. Tsis nqa ces muab cia xwb no pais. Ntsuab tsam kuv tus ntuj pais tsis txog nram liaj. Hais tias peb ua neeb kho npua, ib ntsis txhob mus dab tsi, mus noj nqaij tom peb tsev no. Ua tiag mas koj dag as. Tiag. Mus kuj mus. Ntawd mas yog wb dag wb ob tug kheej xwb, qhov no mas tej zaum nws tuaj hu ces yog tiag os. Kuv maj mus hais lawm thiab twb tsis nco qab rau khau ces kuv mus tsev. Mus kiag tam sim no xwb, rau teb no.